Redmond yn gweld rhediad. Danny Davies i lawr y chwith. Davies. Yn trio curo Craig Williams, a Craig Williams yn troseddu. Mae'n gic o'r smotyn i'r Seintiau Newydd. Danny Davies wedi guro fo, a Craig Williams yn neidio fewn. Declan McManus a'r cyfle. McManus yn tanio hwnna i lawr canol y gôl. Dim gobaith i Dave Jones. A Declan McManus yn sgorio am y chweched gêm yn olynol. Mae o ar dan ar hyn o bryd. Routledge yn ôl at Josh Daniels. Dim trosedd, meddai'r dyfarnwr, a Louis Robles sy'n ei chasglu hi, sy'n chwilio am le i ergydio, a sy'n ergydio. Astles o'i droed yn y ffordd, a'r croesiad i'r postyn pella'r peniad yn bownsio. A Conor Roberts yn gorfod arbed. Josh Daniels i Danny Redmond. Ac yn sydyn reit, mae pethau di agor allan rhywfaint. Danny Davies ar y chwith yn erbyn Craig Williams. Davies i mewn i'r cwrt cosbi unwaith eto. Ergydio mae Davies! Ac am ergyd hefyd! Danny Davies yn sgorio ei gôl gyntaf o'r tymor ac am ffordd o wneud hynny. Wel, da chi'n amau bosib bod Craig Williams ddim eisiau rhoi droed fewn y tro yna, achos y tro dwytha iddo fo wneud, mi nath o roi cic o'r smotyn i ffwrdd. Redmond yn ei lledu hi yn ôl tuag at Brobl. Cyffyrddiad hyfryd gan Brobl. A Brobl yn cael lle i groesi. Astles ar y pestyn pella. A honna yn disgyn just heibio i'r postyn. McManus oedd yn ymestyn amdani. Iawn a hi unwaith eto gan y Seintiau a'r peniad! Gan Josh Daniels i'w gwneud ti'n dair. Eto dim gobaith i'r golwr Dave Jones. Achos mi oedd honna'n beniad cadarn, nerthol i gornel ucha'r rhwyd. Aaron Williams o Ryan Astles yn brwydro am honna. Mae'r peniad ymlaen ac mae'n disgyn i Louis Robles. Robles ydy o'n mynd i sgorio? Yndi, Louis Robles yn erbyn ei gyn glwb. Ac mae gan y Drenewydd gol yn ôl. Wel, golygfa brin yn fanna. Ryan Astles yn colli'r peniad. A'r bel yn disgyn yn garedig i Louis Robles. Routledge. Brobl a'r cyffyrddiad hyfryd i gyfeiriad Leo Smith. A'r ergyd yna gan Adrian Chislowitz yn syth i ddwylo Dave Jones. Wel, mi oedd hwnna yn symudiad neis gan y Seintiau Newydd. Jones ymlaen i gyfeiriad Aaron Williams. Jake Walker ar peniad ymlaen i Robles. Robles a'r dacl yna gan Ryan Astles yn un holl bwysig achos mi oedd Robles yn llygadu ail gol o'r noson. Josh Daniels yn ôl i Chislovitz. At Ben Clark yn y cwrt cosbi. Clark ar draws y cwrt cosbi. A dim ond cyffyrddiad oedd ei angen yn fanna. Ryan Brobl sydd i ffwrdd i lawr y dde. Brobl tu mewn i Brett Taylor a Brobl yn ergydio. Mae dal yno. A Brobl yn gofyn am gic o'r smotyn. Na, meddai'r dyfarnwr Nick Pratt. Yn ôl i Theo Wharton, a Wharton yn ei roi hi'n ôl i Jake Walker. Y croesiad yna i'r postyn pella. Dim cic o'r smotyn, medda Nick Pratt. O, oh, di o wedi rhoi cic o'r smotyn. Wel, okay, mae yna bach o ddryswch yn fan hyn, achos mae Nick Pratt yn gweld Aaron Williams yn mynd lawr. Mae freichio fo i ddechrau fo'n deud na, dim trosedd. Chwaraewyr y Dre Newydd yn gandryll, ac yna, eiliadau ddiweddarach, mae'n pwyntio at y smotyn. Williams. Ac mae Conor Robertson i arbed hi. Aaron Williams yn tanio honna i lawr y canol, ond yn rhy isel. A Conor Roberts yn arbed yn wych efo'i draed. Declan McManus yn rheoli, cyffyrddiad da gan John Routledge i Ben Clark. Ac Adrian Chislovich sy'n drwyddo, ac Adrian Chislovich sy'n sicrhau'r fuddugoliaeth. i'r Seintiau Newydd. Pedwerydd gol o'r tymor i Adrian Chislovitz. Ac ychydig dros 5 munud sy'n weddill o'r gêm yma. Ond os bosib rwan, mae yna ddim ffordd nôl i'r dre newydd. Henry Cowans. Mae peniad allan gan Chislett yn ôl iddo fo. A Cowans ar yr ail gyfle i'r postyn pella. Conor Roberts sy'n gollwng hi. Rushton i Theo Wharton. A Wharton yn codi hwnna. Ond heibio'r postyn mae'n mynd. Josh Daniels sydd drwyddo yng nghanol cae. Adam Wilson ar croesiad ac ergyd Daniel Williams. Ddim yn bell o gwbl. Mi oedd hwnna yn groesiad hyfryd gan Adam Wilson, ond oedd hi ddim yn hawdd chwaith i Daniel Williams.